Dyma Robbie Wilmot ar gic gornel. Ni wedi gweld Uchafbwyntiau dangosach chi cyn y gêm. Mae'n gallu gwasanaeth da. A mae'r beniad yna i'r gornel ucha. Ambeniad grymus gan Will Richards. Yn dechrau am y tro cyntaf i'w gyngor Cymru y tymor yma. Ac o fewn 7 munud yn rhoi'r tîm cartre ar y blaen. Y gyfrinach i'r gôl yma yw safon y croesiad yna. Ydy, mae'n rhediad dda, ond mae'r safon y croesiad yn golygu reit. Mae i fi angen ei fan hyn, cael ymhen arni, ond yn y gornel ucha, dim cyfle o gwbl i Torrance yn y gôl. Wilmot yr arwydd. Un le mae'r croesiad yma'n dod. Seinti, oedd angen arbediad, ac Eileen yn hyd yn oed gwell. Hulbert methu curo Torrance ar yr ail gynnig, ond oedd Seinti oedd ar cynnig cynta'r capten. Wel, gormod o le o lawer. Eto ni sôn am safon y croesiad, ond pwy sy'n marcio? Mae fe'r benni hunan. Mae'n tapyn bron, ond am arbediad o honna. Mae rhaid fy Sgorio, mae'n mynd syth ac gyfeirio Torrance yn y gôl, ond... Ellis Williams ar hediad. Dal i fynd, cael y bel at Hulbert, cyfle i droi, cyfle i'r gydio. Hulbert yn isel. Torrance yn neud yn dda. Ddim yn hawsa bod hi'n agos ati. Nath i bwnsio reit o flaen yno fe. Mae reina gallu fod yn lletwydd. Fan at Hulbert, lle gyda Hulbert i droi a roi'r bas mewn at Mikey George. George at Ieuan Owen! Ar ergyd yn syth at y golwr, mae'n tasgu oddi ar Torrance. Y cyd chwarae yn y Barri. George jyst yn bwyd o Owen a ti'n disgwyl y fe Sgorio fan'na. A mae holl gwaith caled mae fe'n wneud yn y hanner cyntaf. Fel ymysodwr, mae rhaid i cymeryd y gyfleon di. Maggot yn mlaen at Wilmot, mae dal yn oer Barri. Ddim amser am saib i'r llinell gefn. George. A dim ond yn cael ei clirio mor bell a Callum Seinti. Wilmot nawr, Wilmot yn ei chrymanu ddi. Ar ochr fas i George, mae dal yno. A Torrance yn casglu dau drad yn y diwedd. Wel, o'n i reit tu ôl i hon. O'n i jyst yn ysie i fwrw achos ti'n edrych fan hyn, yr ongl, mynd am y postyn pella. Ddim cweit digon i'r dde o Torrance, ond am safon gan Wilmot. Tarasenko, dim cam sefyll nawr. Higgins amdani, mae haseb yn y canol. A Mikey George o flan yr ymosodwr mawr. Ydy gallu cymeryd ergyd na'r benni hunan? Mae'n bas dda, achos mae'n hollti'r amddiffyn yn y Barri. Cyffyrddiau cyntaf ni dda. Nawr, allai rhaid tanio honna? Kavanagh ar bas. Mewn at Michael George. Michael George ddim yn camsefyll. Wel, dyfyrwyr gwnorthwyol. Ella gen i gyd arno fe. Ond Michael George nawr sy'n dathlu gyda'r cefnogwyr. Wel, ddim bas o safon, o'n i'n meddwl bod e'n camsefyll, ond o'n amlwg mae George wedi cadw hunan yn iawn. Kavanagh yn uniongyrchol, fel oedd i reolwr a Steve Jenkins yn gofyn, hollti am ddiffyn y Bala, ac am foment i Sgorio George. Mae wedi bod yn amlwg yn ystod y hanner cyntaf. Ai yn bas o safon yn yw. Fel o'n i'n gweud, hollti'r am ddiffyn, pawb yn gofyn, yw yn camsefyll, nag yw ddim. Ac yn benni yn grefftus. Wilmot at y postyn ola. Mae dal yno Wiglin cael cyffyrddiad a Hulbert. Yn taro to y rwyd. Smonach eto yn yr amddiffyn i'r Bala, ond bydd e ddim yn becso. Safon eto yn y croesiad, yw'r gol geidwad ddim yn cael y cyffyrddiad gorau, a mae jyst yn rhoi i dro drwyddi, yw e. Syth i'r gorner ucha, eto y croesiad o safon, ond mae rhaid i creu marc cwestiwn am amddiffyn y Bala pnawn yma. Wigley ar rediad fewn i'r cwrt. Wigley i giro Torrance. Ac mae yn Sgorio. A gŵr ar fenthyg o Gaerdydd yn ymestyn mantes unwaith eto. Mae yn beder. Wel, mae'n gyflymach, y Wigley'n gyflymach na yr amddiffynwr. Y bel yn tasgu'n ganol ca, ond mae'n gŵr yn union. Mae da fe'r coesau ar yr amddiffyn. Ond, mae fe'n benni ddim bert yn yw e.
Mae'n gwybod yn union ble mae fe eisiau rhoi hon yn y gornel ucha. Dwi'n mynd am y pŵer. Tara. O, gwych gan y dyn ar fenthyg o Gaerdydd.